ghoflar-euq Naqzaqlaer pu-anr ghoflar-euq mae. Jawrsar dov mir-a laq? Dov mir-a. Zanrjav-euq lof-aer jawrnan ngae nan Yeqsur uqduq tanqnymr-anr le-euq mae. Khoerngae, Yeqsur Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar-euq sanqbof gui-euq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav jawr-eu mae. Shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq bimaeq-eu gharduq, paftawf taq-euq tsawrhaq-anr pyaeq-awr myavbaef mawrlarni maeq-ir-awq laer aqyawf ngaq-anr khaerlef-euq mae. Khaeqgar khavgar yadaq luf-eu tsawrhaq bibuq-ir ni, Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeqghae-eu aryamq dzawrgaq laer ngaq-anr khaerlef-euq mae. Aqmaeq nya mir-a. Nawmaf yagaq-eu yaerdawq heudeuv iqnan, nawmaf-euq maeqshi byanlar-euq mae. Jarlif dawq byanlar-euq laer. Meqsirya maqngeur nar, Jarlif teudeuv aqsur ghaq mr byan nya-eu. Aqjox-aer siqnya-eu. Naqgav lavsav nya-eu ghaq-or, nawq-euq nargawr nawr lavtaq-awq. Ngamaf yagaq-eu lof-aer, Gaqbeqneqov meuq-anr nawqnae mr-eu deuq, heugar khawf mr-awq laer nawmaf aermawf taef-a. Ngaq aernaeq nyar, Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq yawqha-euq jawrkhanq-anr khanqsaer maqjav-a. Yeqsur heulof-aer aer-eu-aq, aqyawf-aq Miqyaer nae tserdov-awr tsawrhaqzaq-anr bi kakhof le-eu laer khaerghae lef-euq Meqsirya-aq, ngar ma laer aermawf-eu mae. Aerkhawf, Yurdav tsawrhaq maq hageuf-a. Aqyawfmaf Yeqsur-anr mirbyav ghovkhanr daeqka-eu laer ghae-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur aqyawfmaf-euq ghanrcae nae irpav ghae-awr, khoergar nae dov-ir-euq mae.